Ndikwandireni ku program ya lero ya Gwede Gwede imene maikonda ija imene ndithu imazukuta kukambapo kufotokoza momveka bwino nkhani zosiyana zimene zikuchitika kunjago. Cholinga chathu timanena ife ndikungofuna kuti nkhanizo muzidziwe moona mweni osati kutengera wena amene amafotokoza mokomera mbali yawo. Komanso timadziwa kuti inu muli ndi mbali ina imene maikonda. Ndiye mafuna muzimva zanu zokazokazo ndi timabwera ndi mbali nayo kuti muimvenso tikawapanga pena ziganizo tizikhati kudziwa so kuti mbali zinazi zikuchitika motani. Timamva kuchokera kwa adindo amene ndithu ndokhudzidwa pa nkhanizo kuti afotokoze menezi kukhalira. Malawi akuyenda kukhala okomera wina aliyense ndi cholinga cha program ineyi ya Gwede Gwede. Timathokoza kuti makhala panepo kuitsatira program ineyi. Ine ndi Selina Dumbula amene ndithu amatizukutira nkhani mwa nthawi zonse ndi Bambo Steve Kondobanda mndolendo walandire kuti tizukute nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero. Mbanso mbanda. Tiri bwino. Takulandira program ya lero. So mwambiri timabwereza ife saji pani chanu. Ide. Amene madana na inu ife sitidana naye. Madana naye. Amene ndani wanu ife sitidana watu. Ndipo ngati madana ndife. Mudzunguze kawiri katatu. Adzifufuze. Mudzifi kuti nkadana ndamene wankhuku imagochoka kumwamba fika mbale. Sigwira simuja. Komanso udani umakupindulira ni chani. Amenepo. Dani wanu si dani watu. Ndipo chipandi yanu si chipandi chatu. Ife sa chipandi chanu. Timabwereza programu ino mudzimvera osati ndi khutu la usapota. Koma mudzimvera kuti Malawi akuyenda bwanji, akutani. Ndipo ife pano sitidzamva simudzamva toleka fotreni wakuti. Koma tidzongonena anthu amene alili chisankho. Muzipanga ife ndikungotsegula m'maso achita bwino achita cholakwika achita cholakwika wakuti akuba wakuti achoke wakuti akhaira running mate Mpoza kuyamba ya running mate ndikuziwa ichema kukubwerapo ndawe yake kubwera yo ikubwera ndikani ya running mate chipande cholamula umu kwa yakamoto kulikale magulu wakambirana za running mate akaleawa wera kusogoloko saponyana program chomwe takamba ife pano ichimaenda choncho chabwino tiyambepo nkhani yathu Bambo Banda munabwera pano kuzofotokoza nkhani ya sugar kuti wamba osowa koma anthu ena amabisa sugar ndetaona minister ndithu amumba akuyenda akansokolosa ati sugar nduna yomwe imamva mavuto anthu nkuthamangira pa zaka 5 zimenezi mu kabineti ya chakwera yomwe tayionako nenda Mibawa pompo chinthu chuchitika ife kukamba chinthu zikutere ndokazipeza ena maletsa ndikukamba zimenezo amakamba zikoza ndale abodza inu eshuga kulibe awalephera sanalephere kushuga kusanalephere koma amwenyena ndamene ndimakamba pano kubisa shuga mothandizana ndi mashopu ena ogwira ntchito m'mashopu sizo makazipeza zimenezi ukukunde kugwira ntchito komwe Amalawi amakufuna kutumikira kuti nduna izigwira sukuti timapopa amumba komano zomwe amachita zomwe Amalawi amafuna nakuzani imene sugar amathandizira anthu ang'ono amapanga business malambe business ya mandasi ose aja anapeza kuti akuzunzika chifukwa cha anthu ake amene akungofuna kupanga phindu akagulire sugar so tayamikire nduna zonse ndibwerezeso zitakakhala zimagwira ntchito amene amagwirira amumba bwezili zabwino kavuto mathamanga ukuku wodi aukanika kupanga operation akuti kufiyeta ku magetsi mpaka na mwezi madzi asiya pa chipatala mono upito kaona koma kuthamangira kuti ati ukasigulire zimbuzi zokumba kusalithandiza boma kusathandiza anthu kusathandiza president usalingalira ngati uli nduna ndikutumikira ngati ugwira ntchito ndikutumikira tatengani chisazo cha amumbawa ndomwewa ya ndithu tiziyamikira timayamikira ide kwa basi eto timayamikira zikakazuyenda bwino ndanda wa running mate mutasi apo boyize mzala ndizija kule mesata tichira ubweraso imeta isiyeni funika tsiku lake lokungokhane nkhaniyo kaya tabwino tipite kunkhanina AIP yakhala ndithu tikuyenda motsimphina chiyambireni kufika date la lero boma luganizira zoti mwina ingothesa AIP pa mkumano mwe president chakwera anapanga kunzuzu ndachinyamata kunabwera funso lina limeneli lokhuza amene ndondomeko ya AIP ikuchitira ichabwera nde achakwera kunena kuti ngakhale ndondomeko imene yayikidwa ndalama zambiri zikuoneka kuti mavuto
anjala adakalipobe. Ndipo boma likufuna kuyang'ana kumbali ya ulimi umati agriculture commercialization komanso ma mega farm. Chabwino. Takhati kuikamba ino ndine pano nkhani imeneyi. Okay, AIP idayamba bwanji. AIP idayamba nthawi ya Dr. Bagiri Molozi ngati startup yake. Okay. Pofuna kuthandiza alimi amene alibe kuthekera kopeza fertilizer, kopeza mbewu. Then tamene kamakhala kathumbo kuti makhala fertilizer wa urea timati urea ndikani, makhala mbewu ya chimanga komanso mbewu ya ntedza yomwe amagawa. Atabwera Malemu Bingu anaipanga kuti ikhale mwa mtundu wina. Adaisintha dzina kuchoka startup yake idabwera kuti anthu no adzilandira bag ya 50 kg ya ukulitsa ndobereketsa ndi chimanga. Poyamba pamangogawa ulere startup yake iyo koma khangati amagawira kwambiri achipani nkhayimene sinati kukandikira kampeni. Kena kona awa adabwera kuti tidzigula pakamtengo otere. Zidamba uchitika adabwera Joyce Banda adayipitiriza, IPM adayipitiriza, amangoisintha dzina koma ndondomeko yake ndiyo ndiyomweyo. Chabwino mpaka na panopa zikuchitika. Anali okay mdziko mumakhala anthu ena amene amakhala ovutikitsitsa. Boma limayenera lipeze njira zokwathandizira. Fake kulingana china social cash transfer cha. Ndecho linga choyambirira cha ndondomeko imene chinali chiticho chimene chocho. Koma imoneka ngati ndondomeko iyi idachita bwino mu nthawi ya Abingu. Wani chikhozo khala kuti 40 Katangale amadana naye. Katangale nthawi imene jesada chitike. Ndondomeko iyi chalesa dala kuopa. 2 mvula idagwa bwino. Okay. AIP imaenda ndikagwedwe kwa mvula. Mukhozo kuwapatsa fertilizer, mukhozo khodi Katangale palibe. Ndondomeko yaenda bwino, mwapatsa fertilizer. Koma ngati mvula sinabwere. Talowetsa ndrama m'madzi. Njalera ikhala bwino. Ukhozo khala kuti Katangale yalipo anthu simudapatse mvula kugwa bwino anthu alima koma ngati alibe ndondomeko imene sidachitike. Koma tikamayiona andakamba kuti idachita bwino mulamuliro woyamba wa Bingu chifoti mulunguso adayikapo mtima pa magwedwe a mvula osati adayikapo mtima koma adatikomera mtima. Mulungu adatikomera mtima. Ndikutigwetsera mvula yabwino ndikukolola mwantundu tsono mukamaona kuphatikiza Katangale, kuphatikiza anthu kusalandira fertilizer mnthawi yake, komanso kupereka mokondera, komanso andale kuba, mvulaso ndikusabwera bwino. Njala ija yakhala ngati kuti ikupitirira. Ndi chifukwa chake maganizo amene wawa akhoza kukhala bwino kuti ndondomeko imene 40 yakhala ikungoononga ndalama ya AIP. Anthu ena sitingasiye. Olo uvinika kasankhidwe kake kanthu kakhala kosakhala bwino. Bezo ndi banja limodzi mukupatsa anthu ambiri zimasokonekera. Izi chidakhala itathetsa. Fund rama zambiri mina 161 billion timakhanga tagwirira pasi. Ndikumadikira kumangopemphera kuti ambuye gwesani mvula. Malingana la Mulungu sitikuwadziwa kuti ndotani ndikusintha kwa nyengo masiku ano. Madalipangira kuti tsiku chaka chi ndigwetsa mvula imezi makhalira. Koma diru ndi ma mega farm. Idea ya ma mega farm ndi yabwino kwambiri. Komano mmene kuipangira implement ndi molakwika. Chifukwa tikamati mega farm ndi chani? Mega farm akuluakulu ndi malo akulu omwe mmachita ulimi osiyana-siyana kwa chaka chose cha thunthu. Mega farm sichimanga chokha. So mumakapeza malo akulu ndikati malotu osati sopano malo aja pamayenera kuti pakhale magetsi kapena sola. Chabwino. Akhale ndi zida matractala olimira osati makasu. Tukamba za kumpanga irrigation system. Malo amayenera kuti akhale kufupi ndi mtsinje kapena nyanja kuti tizitenga madzi kapena pasipa palikale madzi abwino omwe tizipopa. Pamayenera pakhale ka factory pamene paja yomwe timanena kuti ya value addition. Sikuti mega farm mukakhala makamanka uja ndoti muzingotenga nkaka omwe mwakama uja basi kusika. Ayi muyenera mukhale kuti muli mmabotolo mukapanga process bwino mwayika mabotolo opanga brand ndikumapitisa kusika. Ndoti kateko kake mene mungagulitsire mene apangira midzimwe kungotere mene amagulitsira palita ndikuti no tapanga value addition tapanga process yonse yabwino mtengo wake makhalosiyana ndikuti samala bill of standards avomeza zimene zija olokunja tidzirani
tizipititsa ndi kumakhala mega farm yonena kuti ife tizingolima tirigu eka kumakhala ina yonena kuti ife ndi achimanga ife ndi anandolo mumaona ndi mmene chani zilili koma tikamaona panopa tamba kumva za mega farm inali manifesto ya tonse makamaka kumbali ya UTM koma inabwera mmene mucha kodi yapangidwa implement kodi ziutheka tamva kuti kuli ndalama kuma mega farm kodi amene atenga ndalama ndi ama mega farm odi mukaona kuti ma mega farm omwe anendera chakwera ndi anthu kali azungu kale okuti amapanga zawo komano eni omwe tathandiza tikukamba za ndalama za ma mega farm ni ndani mukapeza kuti andale ambiri akuona ngati kuti akakhala wandale ndoli ni mulimi amba ulima basi mena kuna bwana kana mega farm akongeresa ambiri anaona ngati kuti ndi yambi chokatenga kumeja kakongola ndalama kuthumba kumene kujako ati ya mega farm ndumuona ngati akhoza kukhala ulimi zimezo ndi zabosi kuyambiza ti mafamu kupeza kuti mega farm akampaya atakudalira ulimi wa mvula mega farm sikhala choncho ndiyo sagwira imeneyo mega farm sudalira ulimi wa mvula tapitani mukaphunzire kuti kodi tikamati mega farm chifukwa chokuti mega farm mumalemba so antchito osajepera 100 oda zikuthandiza dziko linolo litakhala kunena kuti tilima mega farm okay kumangochi tatsegula mega farm imodzi yokhuza chimanga titenga madzi mu nyanja moja ngati sakudziwa katswiri kakafusa airovo amatenga madzi mu Shire River pa mtunda wautali ndikuthirira nzimbe zawo ndupeza kuti nzimbe zaka ndi zaka anthu tindi sugar mo apita kafunso zimakhala bwanji makanala timakumba bwanji kodi irrigation system timapanga motani chifukwa mega farm deal yake ndi irrigation plus magesi ake sukuli ndi ka single phase momwe mukendi transformer patipo momwe mukendi transformer pomwepo komano mukamaona tikamamva nkhani za mega farm ndalama za mega farm bungwe loyendesa ma mega farm la thandizadi nkhani ya ulimi kulibe amene abanga kwambiri nkhani iyi ndachipani omwe anaona ngati kokatenga ko ndalama omwe ulimi wake iwowo anakagula mafertilizer kati matumbati ngati ndalama zina zokumanjoyera kumadikira ulimi wake wa mvula mega farm sikhala choncho ndi kuzati tikunamizana bomba chomwe tidakachita mmene mbankhani ya mega farm ndikupeza kale alimi munomo amene alina nda ng'ombe tikupangani bwanji kuti ng'ombe zanu zichuluke kuti nyama ya ng'ombe khale yochipa tikhoza kunena kuti mmoita mbuzi tikupatseni ndalama tili ndi ndalama izi ngongole zokuti mupange nkhani ya mega farm bwerani mukongole kuti nyama ya mbuzi khale yochipa nkhani ya mega farm yokhuza ulimi wa nkhuku pano nkhuku zikudula tingapange bwanji kandi mikolongwe njalo kuipanga boost kuti nkhuku zija zichuluke zitani anthu azidya nkhuku za lokolo zija anthu azitani ndi njira ina yomwe anakayang'ana olo china chomwe tinakachita ku Zimbabwe kuli azungu eno mwana thamangitsidwa South Africa alipo tinakakanyengerera amene aja madzuwa kale za ulimi ife tufuna tikambe nkhani ya ulimi ya mpunga tikupatsani malo tili ndalama izi inunso mwini kapito yanu muzilima mpunga kandi chakusalima uku kandi madero kalonga kuli nyanja kale ku kalonga apa ngapanga akumbira athandizana kukumba kunkhota tikhani mega farm tikamuza wina ife tifuna zitipangira akani ma greenhouse zitilimira tomato ambiri anyezi wambiri ndekuti ka ena ndachimanga mwamvesa ena ndatirigu amene mufuna ndekuti tipanga mati kaulimidwe kosiyana ka zinthu kambiri zinthu zija zikhala dziko muno zina tiyamba kugulitsa ndikumapititsa kunja kwa dziko lino ndikumapeza forex kusiya kudalira chani ndekuti chimanga chija chikalimidwa adimaki izikagula chimanga chimene chicha kwadimaki kuzikhala chimanga cha mbiri chokuti anthu azikatha kugula pa 15,000 pa thumba ndekuti AIB uja sitimudandaula olo EOC dziko munomo tili ndi akaidi kundende kumakhala ma convict ndekuena ali pali mandi amene tinapanga convict iwo kuti kagwire IHL uje we've had labor tinakamanga ndende kandi kumangochi yabwino yoti ili ni malo ambiri tinakamanga ndende kunkhota tinakamanga ndende kunkhatabe kumene kuja kukhale malo oti anthu aja azilima kuli anthu munayika kuti azikhala moyo wawo wonse kundende anthu amene aja ndi okalimawo nakasa akakhale moyo wonse kundende koma azikagwira ntchito akalavula kanga yomwe akugwira ndi chani ntchito basi kukhala pa foni nkumabera anthu pa mobile kumamulemeretsa munthu oti ali pa IHL maganizo athu kodi tikamaganiza za boma za ma mega farm timaganiza bwana titatenga alimi awawa mana magira president wa Burkina Faso kunena kuti akaida adzigwira ntchito ya ma mega farm
mziko mawo ndipo akagwira kwa amatika kwa nthawi itali bwanji azikhanga to wazichosera zaka zake ndekuti chakudya chimene chijaji azidya okha komanso ndekuti tipanga zokuti kuchipatala chakudya chomwe azigula chikhale chomwe akulima maprisoners acha ndi mega farm nditiyo ndimeneyo koma muti muone panopa kuti tafunsa aboma tatiuzeni nkhani ya mega farm atitengera ma mega farm a azungu uja watirigu uja wina wa ng'ombe zawo ku okay chabwino tinapatsa ndalama kuti apange boost waja zinthu zawo koma mpoza kuti ma mega farm atengawo ndi anthu okonda chipani omwe akuti mega farm yawo ndi pano kaya ndi pati atakudalira ulimi wa mvula limene lolo ndibodza sitingati kuke ulimi it's a serious business ulimi it's a serious business kwambiri ndetu kuyenera kuti tipange investi mu zinthu zoyenerera chomwe anachita ndi maganizo a mega farm anakayangana kuti tiye tikakopena azungu aku Zimbabwe aja adathamangitsaja adalanda malo aja abwere kuno tiapatse zoyenerera ndalama tili nazo tiapatsa ngati mangongole kati apatsa matrakitala tiapatsa malo tiyeni malo awo azilima zimene zija ndi zathu tilima chimanga inu muzilima chimanga inu muzilima mpunga inu muzilima mbatatisi inu muzilima tomato zomwe timazikonda ife Malawi kodi kunjako amafuna chani ku Kenya kuli famu yayikulu yomwe ntchito yake ndingolima malozi flower amapanga export malozi flower enieniwo kumapitisa maiko akunja ndikumapeza ma US dollars kudzera malozi flower kula china chana amafunika kula china zinthu zambirimbiri zomwe zikutani zikufunika sitingamadalire ulimi kuti tubwetetsera ndalama ngati tikungodalira anthu a ulimi wa mudimba munthu wa ulimi wa kudimba uja sitingapatse ndalama ndikunena kuti atisegula mega farm ilo ndibodza ndiyeno awawa achipaniwa mudakauza kuti apite kunifiko azika kungola ndalama chifukwa chokuti ichichi iwo akuchiteka ngati ndi thank you wawo mapeto ake pamatha chaka chinocho atitapanga tinakhazikisa ndondomeka ma mega farm koma njala sitha ndi mudzadzifunse kunena kuti kodi ajamata akupanga ma mega farm zili kutiko tinthu lake lili pati maona pamene mulimi mmozi wa mega farm akhoza kuti yesa tonse muno titakhala tili serious chigawo chakumpoto tikhoza kusegula mega farm imozi chigawo chapakati imozi kumwena kuno imozi ku Eastern region imozi mukhoza kuti tonse ndikutipindulira for amalima throughout komano ngati tikuthetsa AIP ndobwera ma mega farm tioneso ndondomeko zathu za mega farm komano tikakhala style yake iyi yomati tikufuna chinthu koma azipindula andale ndekuti siziyenda pang'ono tiye tikapeseni ma investors alimi eni agwire ntchito tidye dziko muno zina tigulitse sitidandaulaso nkhani ya forex nkhani iyi ngati ku dziko nolo amankanena kuti choma chili nthaka sadaname zona koma sizi kutipindulira chifukwa chakuti talowetsapo ndale tikafuna pa nkhani ya investment mola moti tikapeza irovu kunena kuti chabwino tikambirane nanu mbalina mukulima nzimbe kodi mulibe malo eno omwe mungalime chimanga chimene chimuchigulise kwa adimaki kuli anthu omwe amapanga ampinga njira amapanga business yawo ya ng'ombe yet tingapange bwanji kuti mutere olo mwaphunzitsa anthu ena olo inuyo ng'ombe zitizipanga zambiri kuti muzizigulitsa zikhale zambiri alimene aso azitha kubwera ndi kudzagula tikhale ni nyama yochipa kodi nkhani ya nkhuku imatani kuti mazira mpana akhale utani akhale ochipa nkhani ya tisamakosirira inu mkaka anthu akhoza kukhala kumkhala mega famu kumakunja kuja kumakhala famu ya ng'ombe ya mkaka yokhayo kumango kama mkaka ndikukhala ochipa koma kunoko ayi nemukafunse kuti amene atenga ndalama kapena kupanga za mega farm alipo akupanga business ya ng'ombe ya mkaka ndikunena kuti olani factory pompo chifukwa mega farm ndakamba kale mukamati utsa chinthu kumunda kuja mulimira machini mukololera machini nthawi ija chikupita ku factory chikamangidwa process chikamangidwa process ndekuti MBS inavomereza kale mukatero ndoti munapeza kale misika kunja komanso dziko momwe muno tisiyawa omatitengera tomato machoka kunja mabwera kuti mbese tomato koma watu agola so kumpunoso zosayenda chabwino tikapumulire yalemba ntchito anthu angati ma mega farm tukambawa mukapeza kuti kulipa muli anthu angati mmenemo mwaona koma ndalama zatuluka zacha muli azache mali yawo ndena ndotero okay dziko linolo tikhoza tukuka titakhala serious chabwino tikapumulire iyo ni nkhani yayikulu kwambiri ndimene tuchitira program ya lero ya Gwede Gwede tikapumulire tibweranso.
chigawo chachiwiri cha programu ya Gwede Gwede tikutokoza kuti mukadali pomwepo kupitiriza kuonera programu yachitichedwa nthawi yathu yasayochepa. Blade sanatsike mtengo ngakhale pachotsedwa vati. Vati tikakamba bread wathu. Bread wathu amapangidwa kuzipangizo ziti. Zomwe kuti tipange bread. Olo azimayi athu akaphika mandasi. Nkhani ndi flour. Flour amachokera kuti tirigu timantenga kuti kunja kwa dziko lino. So kuchotsa VAT pa bread sikuti kungapangitsa kuti bread atsike mtengo kwambiri. Chifukwa chitsanzo kuti bread amene 2.9 ndikuti tikachotsapo 16.5% mwina azikhala ma 2.4. Mwina ichoka ndika 500 kandrama kotero. Koma sizithandiza kuti bread atsike. Chifukwa ndakamba kale. Wani tirigu anakwera pansika chifukwa dziko lomwe limalima tirigu kwambiri. Russia ndi Ukraine kuli nkhondo. Zinthu zambiri kuti zibwere kumwe kuja zinasokonekera. One pa international market anakwera tirigu kuja. 2 kusowa kwa forex dziko muno. Aini ake acha amene ali amabekari ora amabweretsa flour kuno kuti apeze forex akuvutikira. Mwina akumapita pa black market. Komwe mitengo yake makhala 4000 chakuti nawonso mtengo uja akumawika patipo. Ndekuphika bread, kupanga mabazi. Olachotsa vati situona impact inaliyonse kuti zinthuzi zasintha. Akhoza usika 500 600 lero. Koma pomatha 1 week muda baso di bread uja akukwera chifukwa chokuti forex kulibe. Zomwe zitatani zikuapangitsa ina kaja kuti akapeze forex pajani pa black market. Ndizija ndinkakuza tarogapena ke pano kunena kuti akuti achotsa vati pa cooking oil koma cooking oil satsika ndipo atsikwera be. Lero su yafika 2 liters 16000. 16 18 maona 19 20 muliso chinthu chinaso dziko muno mumbaso achione bwino. Wina akadalo wa mushopu ina kisinditchula. Waona mtengo wina pokafika patilo mtengo wina akuti amaenda ma step acheo mtengo so makwera. Sindu kunama step wana akonjeza 100 kwacha zikuchitika kodi zinthu zikuenda kukhala motero. Kodi zinthu zimakwera potenga chinthu pa sherofu. Olo munthu wina watuluka pobwera wanawa chinthu chija chakwera. Chinaso amumba chomunga chone ndi chimene chichi. Kodi dziko linolo lukulowa chisawa wachifuwa chani. Aliyesa kungoganiza inde ndufulu wawo kukweza zinthu. Koma zalowano kuba. Zalowa kuba zikuwawa kwambiri. Chifukwa chokuti malipiro athu ndomwe aja. Malipiro aja sana kwere. Ola mboma atawo jeza 20%. Sikuti palibe chomwe chita sinthe pa moyo wanu. Sikuti chomwe sinthe pa moyo wanu. Zikhalabe zizoti zikudula daily, zikupitirira zikudula. Kodi sizingatheka kuti zinthuzi chabwino zinakakhala mtengo mozi. At least bola ngomadzione pamene ndikunyambuka bajeti yanga ndi bread ndi 35. Ukunyambuka kwampeza. Koma lero kungula bread 3500. Mawa ukumpeza 3600. Ndenkumala ari mudzigulira chani ndakuti amugulire musungire. Adzigula chani anthu. Zinthu zofunikira ngati zisizokwena makwera mtengo nthawi yonse matches. Pano pato 1000 ndi matches ndi sopo eka. Ndi sopo eka era ndi sopo japira alese kumudza mafuna. Matches alese kumudza mafuna. Mchere alese kumudza amafuna. Sugar alese kumudza marani. Amafuna sugar. Mafuta ophikira ndendo ofunika. Sumongo oja zinthu zopanda chani. Mafuta ophikira. Zinthu izi zimene zikukwerera. Deire ungaze ngosiyana. Pali zina sungada ndachina mayonnaise makhala matama a munthu. Tomato sauce ni matama a munthu. Komano pali zinthu zake zokuti aliyese daily pakhomaga matani amazifuna. Achina breadiwa alise pakhomaga amazifuna. Kodi simungapange zoti ndikambirana ndi anthuwa. Kunena kuti kodi zinthuzi zikukhala bwanji before jani zikungokwera daily. Uyenda mashopu awiri osiyana mitengo yosiyana. Tikupita ku chisankho. Izizi anthu amagwisa ntchito izi zikakugwetsani chifukwa munthu mukapanda kusamala zikakugwetsani. Chifukwa ngati tikuvota mawa koma lero zinthu nzokwerabe mtengo. Anthu amagwida ndi mikwiyo. Anthu adzapita ndi mikwiyo. Fa zinthu ngati chimanga tikugulabe pa mtengo okwera kwadi makikulibe. Chimangacho anthu adzapita ndi mikwiyo. Sadzakumbukira chituko chonse mwapanga munthu ndovuta. Munthu amakumbukira choyipa chomwe chamuchitikira patipo. Pompa njoma matani amachikumbukira. Zomwe tikunenazi even masapota anu amene ali masapota anu omwe saja nawo koma just amango chikonda chipani chako. Namango chikonda chipani icho. Akumva nawo. Wawa. Kwa basi. Ine ndakakonda achakwera adakakhala ndi anthu okuti adziauza zinthu zina mili background pazikukhalira. Streetwise president okay kupatula kuphunzira kupatula kuzungusa ndi anthu oti they are professionals pena pake kumamvako
maganizo anthu ena komwe manendo saphunzira amene akuoneka ngati ofoira pena pake kumachezako usamakhale msonkhano wa mavenda wachigulu koma paja pakhala ndi nambala imodzi ya venda azikuza ndi zona khala ndi nambala imodzi ya munthu wina wake amene ali wa black market wa forex muziziwa kuti nduna zomwe zimabwera kuzasintha forex pa black market zikuthandiza kuti chuma zizionongeka ndi ndani muzidziwa kodi si anu mwazona so muzicheza ndi anthu olowamba kuchipani chanu tatengana anthu owamba kuchipani chanu akuzeni imene palili apa mwina olomwe kumana kwina wake adabingwa angakonda zimenezo kunyamuka olabakiri nakuzola bakira ndi phone ani mafone losoka sabato ziwafika chochicha ola Joyce Band ali ndi Joyce Band anamatha kumuimbira phone munthu wina wake kuti olo inonso mungayembekezera koma akucheza naye akumfusa anthu amene acha ndo akuza chilungamo foda makufuna palibe indujeni endi awawa network ali na president athu network ali naye anakhala bombusi ali ndi azibusa zinzawo kuzokuthandisa mabishop akatolika ndazawo kodi simungayimbireko olo ansembe ena ake nkwafusa kuti kumeko zili bwanji zinthu zikukhala bwanji akuzeni chilungamo kupatula intelligence omwe mudalemba ntchito omwe amalandira omwe ambiri ngachipani sakakuzeni zona mulangizi wanu mudamulemba ntchito nduna yanu ikulephera ntchito mugaze wapasa report loona koma pa ground pa president zinthu sizili bwino peza ni means yoti mupeze information yeni kupatula information omwe mapasidwa fa ntchito yawo ndo pasidwa information akalandira information iji asipanga verify ndi anthu wamba anthu wamba mukhale ndi phone yanu yoti muzichezabe ndi anthu ena ake kuti azikuzani zinthu zona kumanani ndi chairman wa mavenda payekha akuzeni mene zinthu zili osadabwera adzakuta mandeni zimene zijazi scripted akambirana nawo endi machairman amavenda ambiri boma likasintha amakhala chipani chiticho panopa machairman amavenda ambiri ndawongeresi singawino lose likadzasintha adzabwerera DPP chifukwa choti amafuna kuti ali pa street pakhale yawo ndi amene aja sakakuzeni chilungamo koma mukapeze anthu yeni okuzeni chilungamo kuti mudziwe kuti zinthu zikukhala bwanji koma khanga nthawi yatha koma naona pali ya brother order board apo koma yambirira chiwiri koma ndi imene matijani wapo ati yaruzandira ma 33 billion la chiwiri zambire mwe anzawo amagla panga phinu kupereka kuboma iwo aluza amagla kupereka kuboma ena ajanda ajani kodi mmalosera kupereka kuboma fa munanena kaletu kuti timva report limene la government annual economic report show 33 billion yapita okay lachiwiri chabwino timaliza modelo program ya lero ya Gwede Gwede ziko matizukutira nkhani zathu za lero timaliza modelo program ya lero ya Gwede Gwede ife pano timazangounikira zina zimene tikulingalira komanso kukhulupirira kuti zidayenda choncho zikhuzokhala zokomera dziko lino la Malawi timanena ngati mmakwiya tabaya pena pache ngati pali kufunika kusintha tati tilingalire cholinga Malawi yu akhale ndithu okomera wina aliyense ine ndi Selina Dumbula pamakina tinali ndi Luke Chafukira pa kamera Maxwell Frank pa FCC officer Jordan pitizani kuonera ma program osiyana kuchokera kuno kanema wotsogola Gwede Gwede.